O bwkhwnai rokno daily daily khalani, selo sukka, selo sukka. Koloma bo koloma tama meng kha aswk ma kolom kha kunu sai manliya. Bwkhwnai bukhuk waisa thun di khara o waisa mathuk kwtlak khe jogo mathuk wng tongkha. Tama khlai manai ano. Koloma bo buini soliya tama aswk ba kolom kha. Kolom phuru hwnkhe bwkhwnai bukhuk khala muchungya waisa hai. Takulu mathuluk wng siring siring o tong tongnai sa. Tama bwrwi amo nijini bwkhwnai rok khala chung selenai rok bomtwi selai mung selai amo norok amo aswk seler. Nijini bwkhwnai rok khali khadu chong chong hai khe ang hai khe hai khe khai tongna ba bahai khe kolom aphuru sai mano. Borok no kolom sala twng twng kha bwkhwnai rok ma khali daily naithok khe khadu chong chong khe khai tongnai ba. Kolom man jora ba kolom man ta bwkhwnai ba. Mwchang ani haila bwkhwnai rajagwi bari thunti khai. Athar pathar kok ta sadi nwng sele ang khe ang sele tongo hai ang sele o bwkhwnai jala wngjak ang satungmani bagwi rai painani haini bagwi pura jogo mathuluk chong paina. Ta sadi nini bai nwng ani bai ang. Rajak di ta jajak bwkhwnai rajak wngna tamo bwkhwnai rajak khe bare haile kolom gala khe haile mwchang ani haile bwkhwnai rajak bwkhwnai thun tingjak tongo ani bwkhwnai rajak di samno sai tongo oro per per khai. Nwng tha nangya bwla baire o tabuk khe ri bo chumnani bwkhwnai bo khali akoi ready wng thanani ang khe kosto wngya de ba ri rok chumnani haini satung tongma nok tongwi se bwswk kwchak kolomani mar wng tong fan kong phan se fan nokbar kongma hai chwngya na bwle nwng tha nangya bwla nwng sai tongo haima adra athar bathar koro sari kutul de oro ang jespa nwng tongnai nwng tam sapai aswk oro ih sabo sai tong nwng tei tal suya bwrwi rok bai kutul ma sao jagani. E thang di, kutul di oran sabno sai tongo oro.